masha langai ngai hpe, masha ni hpe, asung arung nga hkra, la hpa n gap hkra, tsun jaw ai, ngu jaw ai i, ndai zawn lu tsun jaw ai hpe arawng la ai. Ndai gaw mungga kaw n daw tsun mayu gaw, kaya kahpa amu hta gumrawng shara shatai ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai pawt kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hte wenyi n-gun atsam jawm la na ma, aten ahkying lu la ai, Karai Kasang a chyeju re, dai pawt anhte n-gun atsam jawm la na, Karai Kasang a mungga npawt la da chyum ga, Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3, kaji 17 kaw na 19 kaw rawng ai chyum ga hpe npawt shatai nna, anhte n-gun atsam jawm la na re. Ndai chyum ga ni hpe npawt shatai nna, anhte jawm myit na matu, ga baw langai mi shaw da ai. Dai gaw, Karai Kasang a sam nang ai ni, ngu nna ga baw la da re. Chyum ga hpe hti na, Hpunau ni e, nanhte hpawm nna nye a sam nang ai ni tai nga mu. Anhte gaw nanhte a ningli tai ga ai hte maren, dai zawn hkan nang ai ni hpe yu matsing nga mu. Kaning rai nme law, shawng e ngai nanhte hpe law law lang tsun dan nna ya e pyi hkrap let, nanhte hpe tsun dan nga nngai hte maren, Hkristu a wudang hpe n dawng n yawt ai ni law law wa brang hkawm nga ma ai. Dai ni a jahtum ai gaw hten byak ai rai nga malu ai. Dai ni a Karai Kasang gaw tinang a kan rai nga ai hte, tinang a kaya kahpa hta shanhte a gumrawng shara rai nga ma ai. Dinghta ga na arai hpe hkrai shanhte myit tsang nga ma ai. Ya ndai chyum ga gaw, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai ni anhte yawng hpe, Karai Kasang a sam nang ai ni anhte hpe tai shangun mayu ai. 1 Timohti daw kaba 2 kaji 4 kaw rawng ai chyum ga hpe mung anhte bai myit dum yu ga, nga yang mung, masha yawng mayawng hkye hkrang la hkrum nna, tengman lam a chye chyang ai kaw du lu mi ga, shi ra ai. Dai ni hkye hkrang la hkrum sai ni anhte mahkra, tengman ai lam hta e matut nna kunghpan galu kaba wa na, Karai Kasang gaw ra ai. Dai tengman ai lam hta anhte galu kaba wa ai, ngu ai lam ni law law kaw na, ga lami langai mi hpe anhte bai tsun ga nga jang gaw, Karai Kasang a sam nang ai ni tai nga ai lam re. Ya ndai gaw anhte myit sha hti ai chyum ga gaw anhte na sai. Daw kaji 18 hta e, Hkristu a wudang hpe n dawng n yawt ai ni law law prang hkawm ma ai, ngu na tsun ai. Shaloi gaw, Karai Kasang a sam nang ai ni tai na matu gaw, Hkristu a wudang hpe jahpu shareng ai ni rai ra ga ra nga. Hkristu a wudang hpe n dawng n yawt ai ni gaw, ndai ni gaw sam n nang ai ni, maka n kap ai ni, tengman ai lam a chye chyang ai kaw kunghpan wa ai lam n nga ai lam, ndai kaw lachyum pru ai. Shaloi gaw, ya ndai Hkristu a wudang hpe n dawng n yawt ai ni, ndai ni a myit jasat, sat lawat gaw kaning re re ta? Dai zawn re myit jasat lama anhte kaw nga taw ai rai yang, anhte mung, nang mung, ngai mung, sam n nang ai ni, Karai Kasang a man hta maka n kap ai ni, ngu ai lachyum pru nga. Ya ndai gaw e, Hkristu a wudang hpe n dawng n yawt ai ni a sat lawat hpe anhte yu shaloi, daw kaji 19 kaw tsun da ai. Dai ni a sat lawat gaw, nambat langai, dai ni a Karai Kasang gaw tinang a kan re. Lama mi ngu dat jang, kan de, kan a magam amu de hkrai myit du mat wa, dai hpe ning shawng tawn ai, dai hpe baw bang ai. Lama mi ngu dat jang, kan de, dai majaw, dai ni a Karai Kasang gaw tinang a kan re. Ya dai ni anhte hpung masha tai ai lam hta, Karai Kasang hpe kam ai kaw e, anhte hpa baw hpe ning shawng dat a ta? Kan a magam amu hpe ning shawng law law dat taw nga rai yang, ndai gaw, dai ni a garai gaw tinang a kan re. Ndai ni gaw maka n kap ai, sam n nang ai ni tai nga ai. Kan a magam amu n ra ai ni, n ahkyak ai ni ngu shaloi gaw ra ai. Rai timung, dai ni anhte ning shawng tawn ra ai gaw, Karai Kasang a ra ai lam hpe rai nga ai. Nambat lahkawng kaw yu shaloi, tinang a kaya kahpa hta shanhte gumrawng ai. Kaya kahpa amu hta e gumrawng ai. Masha langai ngai hpe, masha ni hpe, asung arung nga hkra, lahpa n gap hkra tsun jaw ai, ngu jaw ai i, ndai zawn lu tsun jaw ai hpe arawng la ai. Ndai gaw mungga kaw ndau tsun mayu gaw, kaya kahpa amu hta gumrawng shara shatai ai. Dai ni kaja wa nga yang gaw, myit shingdi ai lam, Hkristu a kasi ningli hpe madun na, ndai gaw Karai Kasang a sam nang ai ni a sat lawat rai nga ai. Rai timung, dai hte nhtan shai hku na nga ai i, tinang a kaya kahpa lam hpe gumrawng shara shatai ai. Nambat masum kaw bai wa yu shaloi gaw, dinghta ga na arai hpe hkrai shanhte myit tsang nga ai. Dinghta ga na arai hpe myit tsang ai, dai hpe aten shagu, dai hpe myit ai, dai hpe ning shawng dat ai. Ndai lam ni re shaloi, ndai ni a sat lawat gaw, ndai ni gaw Hkristu a wudang lam hpe n dawng n yawt ai. Shing re shaloi, ndai ni a marang e Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung ai lam dingbai dingna byin ai, arawng hpoi ai lam byin ai. Shing re ai majaw, dai ni Yesu Hkristu hpe kamsham sai ni anhte mahkra gaw, Karai Kasang a sam nang ai tai ra. Myit sha anhte mu lu ai ndai sat lawat amyu masum, ndai Hpilipi kaw tsun da ai, dai hpawt anhte hti chyum ga naw rawng taw ndai gaw, shinggyim myit rai nga ai, dinghta myit ni rai nga ai, dinghta masha anhte yawng gaw ndai hte lawt ai kadai mung n nga ai. Rai timung, anhte a ning shawng dat ai lam gaw, Karai Kasang a ra ai lam hpe grau nna ning shawng dat ai lam, dai gaw, Karai Kasang a sam nang ai ni tai ai, tengman lam a chye chyang ai kaw kunghpan mat wa ai sak hkrung lam a sung htum ai lam rai nga ai. Hpa majaw anhte hpe Karai Kasang a sam nang ai ni tai shangun mayu a ta? Sam nnang ai ni a sat lawat anhte kaw matut nna bau lahku tawn da rai yang, wa byin na akyu gaw, myit sha anhte hti chyum ga kaw tsun taw, kaji 19 kaw tsun ai. Ndai ni a jahtum gaw hten bya ai rai malu ai. Dinghta hte seng ai lam hpe ning shawng dat na lu ai ndai gaw, n grin ai lam re, hten bya ai lam re, Karai Kasang a myit ra lam hpe ning shawng dat na sa wa ai lam gaw, htani htana lam re. Dai ni hkumhkrang hte seng ai akyu hpe ning shawng dat nna, lu la na akyu, hkam sha na akyu gaw grai rai yang le, 100 ning she re gaw, grai rai yang 120 ning ngu ga, dai hta lai nna hkam sha na lam n nga ai. Nkau mi jahtam gaw 20 ning, 30 ning nga yang nga lai mat wa sai, akyu ma mat sai. Ya dai ni Karai Kasang a jaw ya wenyi sak hkrung lam ndai gaw, htani htana nga nga ai baw re. Karai Kasang a myit ra lam hpe lata la na asak hkrung nna lu ai akyu hpe hkam sha na gaw, 20 ning sha n re, 30 ning sha n re, 100 ning sha n re, 120 ning sha n re, htani htana hkam sha baw re. Dai majaw, Karai Kasang a myit ra lam, htani htana ngwipyaw kabu gara lam hpe hkam sha mat wa ra ai ahkaw ahkang lu ai ni, ahkaw ahkang hpaw da ya hkrum ai ni rai ga ai majaw, anau ni hkum ngau shagu, Karai Kasang a sam nang ai ni tai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung sa wa ai ni tai ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la re. Yawng hpe Karai Kasang chyeju jaw ya u ga.